Азона ҟаԥшь уаныҩналалак иуныруеит ари ачымазара заҟа иуадаҩу. Араҟа иахьеи уахеи аҳақьымцәеи ачымазцәеи аԥсҭазаара иазықәԥоит. Есыҽны ковид злаҽны иҟоу ачымазаҩцәа арахь иааргоит. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы аҩбатәи аихагыла аинфекциа аҟәшаҿы ауааԥсыра рышьҭаҵарҭа ыҟаӡам. Убри аан ҳтәыла ауааԥсырагьы алаҵа аҟаҵара мап ацәыркуеит, аха араҟа зҽызхәышәтәуа рахьынтәи иҟоуп алаҵа ҟазҵаз. Урҭ ражәақәа рыла имарианы ирхыргоит. Мчыбжьык ара аҵоит исыласижьҭеи. Аха ицап ҳәа сгәыхәын, егьин, аха что-то не получается. Егьыс, слава богу, вроде бы на поправку пошёл. Цәа иџьшьоуп. Алаҵа шәымазма? Сыман, сыман, ааи. Август 27-го ҟаҳҵан хозяйкагьы саргьы. Уигьы илыхьт. Имарианы ишәхыжәгома? Иуҳәаратәы иҟоуп, имарианы иҟоуп. Уи алаҵа иабзоураны. Иабзоурахап, иабзоуроуп 100%. 100%. Ус рҳәоит зегьы. Ирабжьыжәгома ҳажәлар алаҵа ҟарҵар? Ишԥаҭахым, ахәу шәоума, аԥсу шәоума, уԥсы нҳархоит ҳәа ауаа рҿуп. Ихәҭасу сеизымбои ара, иҳамбои ара. Секундк лшьапы дықәгылаӡам араӡәы. Аума рылшоит ара, аума? Ари ачымазара вообще дунеи сықәлан сара 87 шықәса схыҵуан, исмыхьыц убри шыҟоу. Хьаа умаӡам. Такое неприятное ощущение, уцәажәарагьы ауам, уҿы ҭабуеит, аԥсра, абра анцәа илԥха роуратәы ауколқәа ыҟан, иааргеит, ани, ари илсылган, в общем, привели в порядок. Алаҵа шәымазма? Алаҵа сымаӡамызт. Изаашәымҵацыз? Убри, ҳара ҳшыҟоу шәымдыруеи? Ҳара ҳменталитет хазуп. Иарбан иара, сгәыла доврачуп, хирург, Гагра дынхоит. Иҟауҵама иҳәан, уара иҟасҵоит сҳәеит. Потом поздно будет, ҳәа сеиҳәеит, аҳа. И попался я на этот. Ахәышәтәырҭа шәҭыҵыр, аамҭа маҷк бжьысыр, алаҵа ҟашәҵома? Обязательно. Ианахәҭоу исҵар ҳәа иҟасҵоит. Иахьа иҟаҵар ҳәа иахьа иҟасҵоит. Минуҭк џьа итәаны иҟалаӡом, еицуп, аӡә дааиуеит, егьи дааиуеит, оо, иухьи, ухы, ушьапы, унапы, абас гәыкала иаҳҿуп, гәыкала. Алаҵа шәымазма? Алаҵа сымаӡамызт, еиҳа. Изаашәымҵацыз? Изаасымҵац, сыӷәӷәоуп сымҳәеи, сыӷәӷәоуп сҳәан, аха ари ииааит хәыҷык. Бзиа бызшәа ибабозар, шәхы шәҭахызар, ауаа шәҭахызар, ҳаԥсуа шәҭахызар, агәырқәа ҟаҳҵароуп, иҟаҳамҵар ԥсыхәа ҳамаӡам. Уи ҳаржьеит, шьоукы рҳәеит, иаԥырхагоуп, иҟауҵеит, уалгеит рҳәаӡоз ҳәагьы ыҟоуп. Аха уи зегь башоуп. Иҟазҵаз аӷьараҳәа иҟоуп. Иҟазымҵаз аа ҳахьыҟоу. Ҩымш ашоура сыман, ас лечение ҟалан, лечение ҟаҳҵан, агәырқәа сылагеит, егьи сылагеит, сахьааз абра КТ, абас, абас рҳәан, абра сышьҭоуп. Џьара иҟало ҳбап. Алаҵа шәымазма? Сымаӡамызт, иҟасымҵаӡеит. Избан изаашәымҵеи? Сцеит иахьа, аллергиа сымоуп. Аллергиа ҟауҵар иауам, егьи рҳәон, убыс, ну, ус сааиуан. Уажәшьҭа аҳақьымцәа ишәабжьыргозар иҟашәҵома? Ҟасҵоит, уи салгар инахәҭоу, шәыхәҭоу иҟасҵоит. Алаҵа шәымоума шәара? Мамоу, алаҵа сымаӡам сара. Избан, изаашәымҵаци? Исымҵаӡеит сара. Исыҟасымҵаӡеит сара, свенақәагьы сшәаны иҟасымҵаӡеит. Ҳзыҿцәажәоз ачымазаҩцәа реиҳараҩык ирҳәон, аԥсрақәеи аԥсхәрақәеи ачарақәеи рхы шрыгырмыжьуаз, знык ахәышәтәырҭа уанҭашәалак, агха шҳамаз еилыкка иубоит, рҳәоит дара. Шәҭоума абарҭ ачарақәеи аԥсхәрақәеи рахь аныҟәара? Убри атәы. Оо, аӡә игоз аҳәҳәабжьы. Иаҳауам ҳазҵәҟьа хзымдырра убахьоу, ԥхашьаӡом ара. Бас убахьоу, сиздыруам, ара абырг ҳахьҭоуп акәымзар, асҵәҟьа убахьоу ара. Уара умцан, атыша уҭаҳауеит ҳәа уарҳәоит, иудырбоит, иудырбоит. Хьаҳкӡам. Хәыҷгьы дугьы ҳаилабжьап, хдырра ҟаҳҵап акәымзар, анҵәара мызгыланы иҟоуп. Аԥсраҿы ҳдырцәажәоит, ара ачараҿы уи ҳара аԥсуа аума ҳақәшәаны ҳауп вообще. Аумаҵәҟьа ҳақәшәаны ҳауп, папа дбыкәшоуп. Вы поймите меня правильно, так нельзя жить. Так нельзя жить, ахәыҷқәа ԥхасҭаҳтәуп. Ҳара ҳхы ҳазхәыцӡом. Ара аӡә дыԥсыр уахцәажәеи, ара аӡә сгәыла коронавирус дагеит. Уи иахцәажәоуп саргьы, сгәылаҵәҟьа саԥхьа дырхоит, что я должен был делать? Аԥсхәра ачарақәагьы еиҵыхны сцаӡомызт, аха аԥсраҿы сымнеир ауама, снеиуан, сцон, снеиуан, сцон. Макьанагь бжьысмыжьӡацт, аха исмыхьыццызы са. Уажәшьҭа арнахыс алаҵа ҟашәҵома аамҭа цар? Обязательно иҟасҵатәуп, ари ианахәҭоу ашьҭахь иҟауҵароуп рҳәеит. Уи ҟасымҵо, ишԥаҟасымҵо? Ажәлар сызлароуҳәо уброуп, рхы рыхьчароуп. Ари даара ус бааԥсуп, саргьы даара сақәгәыӷуан, аԥсрақәа рахьгьы сныҟәон, ачарахь сныҟәомызт, хак абарихьгьы ҳаныҟәон, исыхьуеит ҳәагьы сыҟамызт, аха иахьа абра саанагеит. Даара иҟоу усуп ари, ҳхы ҳахьчароуп зегьы, ҳаԥсуа жәлар ҳазламаҷу ала, ҳаԥхьаҟа иҵегьы ҳаидгыланы, ҳхы хьчаны, аврачцәа ирҳәо ҟаҵо, абас ҳаныҟалар еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Араҟа аус зуа амедеҳәшьцәа ирҳәоит, ачымазцәа зегьы иҷыдоу ахылаԥшра шырҭаху, уи адагьы ргәы шьҭыхлатәуп, ажәа хаадара рзы кыр иаԥсоуп, рҳәон дара. Аиҳабацәа иҳамоу роуп ишьҭоу, ацхыраара зҭаху, еиҳараӡак иаҳбо абра ҳныҟәоижьҭеи 1,5, 2 года раҟара ҵуеит ушьҭа, ареанимациаҿгьы ҳныҟәахьеит уахьгьы, аиҳабацәа роуп иҳацәцо, иаҳа ачымазара зчычоу ҳәа ишԥарҳәо ииашаны, убас. Аха даара аамҭа цәгьоуп, сыздырам ишәасҳәара, ирыцҳаҳшьоит, ҳрыцхраауеит иҳалшо ахәыҷала. Абри акапельница иҟаҳҵо абасак ирыхәаӡом, абра ҳабжьы, ҳлакҭақәа, уи шәылақәа шԥахаау, иахьа шәыччо шәышԥааи, абри ҳхы шәбо, абас ҳлакҭа иҭаԥшны ҳардыруеит. Уи иахьа республиканские шәаама ҳәа ҳлакҭала ҳардыруеит. Ҳаргьы ҳгәы ҟанаҵоит, даргьы ҳрацәажәоит, рдавление ҳшәозар, рҭоурых ҳзеиҭарҳәоит. Убыс ҳгәы рыӷәӷәо, убыс ҳрацәажәо, абас ҳааиуеит. Аиаша шәасҳәап, Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы раԥхьаӡа акәны ауп аусура шымҩаԥызгаз. Ацәаҳәа ҟаԥшь аҟынтәи уандәылҵлак, дара ачымазцәа уанрыдцәажәалак ашьҭахь, адунеи зынӡа даҽа блак ала уахәаԥшуеит. Алаҵа умамзаргьы, ирласны сцаны алаҵа ҟасҵандаз ҳәа агәаанагарагьы узцәырҵуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.